90 munud sy'n mynd i benderfynu sut 3 mis sy'n o flaen y ddau dîm yma. Y bel i fyny tuag at Mark Evans at Toby Jones. Mae yna wastad ryw lygedyn o beth am hwn ar y bel. At y postyn pella Evans! O, gath o'n gafel yn un addo. Gath o'n gafel yn i o gwbl. Nath Jones mor dda. A dyna gyfle clir gyntaf gêm. Dyma'r ail! Am arbediad! Os y gyfle arall eto. Bobl bach, sawl cyfle mae o isio. Mae'r croesiad yn dod, edrych a dim yn un o'r blaenwyr na. Dwi'n isio gymaint o hynna o amser i feddwl beth dwi am wneud. Ond mae'r ail un, fo yn cael ei ben drosti. Mae'r techneg yna, mae'n cadw i lawr. Ond mae'r golwr yn neud y dda iawn. Michael Jones yn y gol. Cyfleoedd na fel tasnod chydig bach o hyder i Llandudno. Di'n dechrau gweld y Llandudno falle ni wedi disgwyl i weld. Wel, un cyffyrddiad, dau cyffyrddiad, sy'n mynd y bel yn gyflymach sy'n lot gwell. A dyna pa bryd maen nhw ar ei gorau. Mae'r dyn yma, Toby Jones, os yw'n mynd i gael y bel yma nôl rwan. Mae'n fos, bo tro mae efo. Mae'n dal i fe'n Toby Jones, mae'n di thynnu nôl! Ac mae hwnna ddi ar y bar! Hughes gafodd yr ergyd, mae'r bar yn dal i grynu. Mae calonnau Derwyddon Cefn yn crynu'n gynt. Wel, sôn am gyfla, a Toby Jones yn ei chanol unwaith eto. Mae'n neud bydd a ddigwydd. Danny Hughes, cadw i lawr ydy'r peth pwysica. Mae'n mynd am pwer, ti'n angen pwer. Cyfle arall. O, oedd hi'n anodd, oedd hi'n hyll. Na, maen nhw wedi mythu. Baines gafodd y gic i mewn. Oedd eitha, bod y gêm di stopio, doedd? Ac ar hyn o bryd, mae gan y Derwyddon Cefn y trysor maen nhw isio. Bel gan Buckley, tarodd postyn, oedd y golwr di giro. A mergyd gan Buckley, mae'n neud i beth cywir. Lle mae'r pwysau ar y bel, nynlla, mae o'n agor i gorff. Wedyn mae'n gwybod os da'n taro'r i thraws i fod allan y droed chwith mae'n mynd i grymanu oddi wrth y golwr. A mae Carden Felen gyntaf gêm yn mynd i gapten yr ymwelwyr am y ddosedd ar Jonathan Taylor. Ia, 4 gwaith iddo fo cael ei dynnu i fyny am droseddi. Piskorski eto, Joyce yn ei wynebio. Mwdimu. Mae'r dyfarnwr yn y diwedd yn chwythu a mae rhaid i Dix fod yn ofalus ac mae Dix di gweld Carden Felen. O, mae rhaid o gael coch yn oes. Mae capten Llandudno yn cael ei helo'r maes. A mae Mwdimu yn deud, dos, ti'n ei heiddi hi. Wel, am benderfyniad alla fod mor allweddol. Taylor nôl at Arsan. Nawr te, mae'n disgyn i Piskorski. Piskorski, oedd hwn da i feddwl yn doedd, ond dyma hi, Pritchard, amddiffyn da, mewn mae Buckley, Roberts yn ddewr, dos am gol o hyd. Buckley methu chyrraeddi yn y diwedd efo Roberts yn gry fel golwr tu ôl i. Dyna ni, torf y Derwyddon Cefn yn dathlu. Hugh Griffiths yn gwybod i fod e wedi creu hanes. Dyna faint mae'n ei olygu i Derwyddon Cefn. A ni dweud hanner amser, mae pobl yn gwylio hanes, mae pobl yn darllen hanes, ond mae bechgi yma wedi creu hanes heddiw. Mae'n wych i clwb fel y Derwyddon a heddiw a ni heiddi fo. A dyna pam dyn ni yn y 6 uchel, cos ni sydd wedi bod y 6 tîm gorau yn y gynnoedd yma. So, dwi'n hapus iawn sti. Be mae'n lygu chi bod yn yr hanner eich yna? O ran popeth, am weddill y tymor, be mae'n lygu chi fel clwb? Wel, mae'n gynnig 10 gêm rwan i ymarfer yn ebyn y tîmau sy'n fan hyn. Ac a paratoi am blwyddyn nesaf, da ni'n gwybod da ni yn y gynnoedd yma. A dyna y peth bwysig dechrau'r flwyddyn, ond rwan, mae'n just yn wych. Dwi'n just yn chuffed, dwi'n bron yn eisiau cria rwan. We've come a long way this season. From the opening day, I think we got a bit of a reaction to what happened to us opening day of the season, and we've stuck together and we've dug in, and I think to get in the top 6 on the last game is fantastic for us as a squad and as a club, and I think you're seeing that at the end. Wel, Iwan, ti fel arfer reit positif a gwein ar ddwyn a bod tro, ond dy ymateb i'r gêm?
Ie, mae rai fi dal fod yn positif achos mae'r oger di roi bob dim allan na i fi heddiw yma, ydych chi'n gwybod, ond pan da ni'n mynd lawr i 10 dyn, na'im cwyno gormod ar y sending off, ond mae rhaid ni fod fwy streetwise na hynna i fod yn onast, a mae di lladd y gêm bod ni di trio roi bob dim tuag at y diwedd lle, ond na, be os di'r cwestiwn, be os ni di cymryd y cyfleoedd, be os ni di aros y fyny o'r 10, ond na, mae'n lot. Oedd o'n gardyn coch? Oeth, os am dawt. Mae'n gapten i fi, mae fod i wybod yn well na hynna i ddeifio fewn fel allu, ond na, mae'n brifo fo fwy na nith o frifo neb arall, ond be os ydy'r cwestiwn hynna.